Lero pa Nyasa VoiceBox, a Lyton Mangochi akufunsa kuti kodi ndalama zimene boma la Malawi limatolera pa nsewu zimayenda bwanji chifukwa chakuti misewu yambiri kuno kwathu ku Malawi ili masanza, ikuoneka zigamba zokhazokha. For example, nsewu wa M5 ndi nsewu umene wakhala omvetsa chisoni chonsecho ndi nsewu ofunikira kwambiri, umathandiza ntchito zokopa alendo kapena kuti tourism muchingerezi, komanso kumeneko kuli factory yokonza sugar ya Dwangwa. Kodi misewu imeneyi ndalama zikumayenda bwanji kuoneka kuti nsewu uli masanza okhaokha? Where is the money? Akufunsa Mr Lyton Mangochi pano pa Nyasa VoiceBox. Mbuzi. Ehe. Tiyenda. TA Mphonde. TA Mphonde mu M6 M5, msewu wa Lakeshore. Tikamanena kuti zinthu sizili bwino ku Malawi kuno, msewu ndi wa mboma la Nkhotakota, Lakeshore, msewu wofunikira kwambiri pa nkhani ya tourism. Ndiye lero ndabwera kuti muone zinthu mmene zilili pano. Tabwerani muone M5 mmene wathera mboma la Nkhotakota, kuna kuti izi tinalonjezedwa. Ena amalengeza kuti msewu kumangidwa, si amatero? E, koma papa ndiye tizionere tonse. Dwangwa shuga ili patsogolo apo, kumene kuja truck imodzi ikatuluka imalipira 12 miliyoni kumadusa msewu umenewu. Shuga umapita ku Lilongwe, wina kumpoto. Ndizomvetsa chisoni kuti atsogoleri athu andale amalengeza zinthu zimene amalonjeza, zinthu zina zosathekera mu nthawi yochepa. Please, inu andale, mukamapanga kampeni, mukamapanga, mukamakhazikitsa manifesto, siyani kuuza Amalawi chimene simukuchidziwa kuti chitheka msanga. Zimabweretsa mkwiyo pakati pathu. Ife timafuna zinthu ziziyenda muchilungamo. Mukalonjeza zambiri zimakanika, ndi izi tikuona panozi. Pa 16 September Malawi timakasankha. Tikamakasankha, m'mitu mwathu muziona kuti kodi ichi akunena atsogolerichi ndichoona? Onani msewu, purezidenti wa dziko lino amauzemba, sadutsako chifukwa suli bwino, suli bwino msewuwu, suli bwino. Koma ena amapita pasanja kumanena kuti tikuthokoza Chakwera, msewu mwatikonzera wabwino wa Lakeshore. Ndi zinthu zolakwika. Mukumunamiza mtsogoleri, kumamuyipisa kwa anthu chifukwa cholinga kuti mupeze maudindo. Ndiye dziko lizikhala chonchi, kumene anthu akutolera misonkho 12 miliyoni pa truck imodzi ya shuga ija kuti Amalawi azikonzeredwa misewu? Ndalama zikumapita kuti? Tionese kuti ndalama zikumapita kuti. Tikamanena kuti dziko muno utambwali umachuluka ndi anthu andale, ndi imene itu M1 M5 yaonongekeratu, kuonongekeratu chonchi, kuonongeka. Ngozi sizikuchoka nsewu, ngozi sizikuchoka. Magalimoto awa kugula masipeya ndalama zambiri, misonkho akulipira ku traffic, akulipira ku road traffic. Kodi inu atsogoleri, phunzirani kumayankhula choona kuti pamawa anthu akamapereka voti azidziwadi kuti tikuvotera zoona. Pa 16 September tiyeni tigwiritse ntchito atsogoleri a experience kuti dzikoli likonzedwe mwabwinobwino. Kuchoka panopa pambuzi Paka Mbuzi. Paka Mbuzi. Mfumu yayikulu Mvula. Mfumu yayikulu Mvula, mboma la Nkhotakota. TA Mphonde. TA Mphonje, mboma la Nkhotakota. Ine ndine Lyton Mangochi. Unowo ndi ulendo wopita ku msewu wa Mangochi Makanjira. Zonama ayi, tikavoterane chilungamo. A opposition, lonjezani zimene muzakwanitse. Izi taziona izi. Zikomo kwambiri.